Herzlich willkommen, danke fürs Kommen. Technische Probleme, vielleicht wird das nicht alles so perfekt sein, aber was ist heute in der Welt schon perfekt? So werden wir auch ein bisschen uns anpassen an die unperfekte Welt, auf den technischen Überlegungen. Ich möchte natürlich unseren Gast begrüßen. Der Gast, Junior Zita. Bienvenue à Vienne. Welcome. Schönen guten Abend. Wir sind dem Versöhnungsbund sehr dankbar, dass er die Initiative ergriffen hat, Junior zu uns zu bringen, nach Wien, beziehungsweise auch hierher, der über ein Thema sprechen wird aus eigener Anschauung, das uns alle immer wieder betroffen macht, wenn wir darüber gelesen, gehört oder Berichte gesehen haben. Natürlich ist es ein Unterschied, ob man etwas sieht und hört, liest oder ob man selbst mittendrin ist, nämlich bei der Tatsache, dass leider Gottes in Afrika viele zu Kindersoldaten gezwungen wurden, Kindersoldaten geworden sind und die dieses furchtbare Schicksal miterlebt haben, an eigener Haut. Etwas, was wir natürlich in Europa auch gehabt haben. Ich darf schon daran erinnern, wir vergessen in Europa immer unsere eigene Geschichte, was passiert ist zum Beispiel gegen Ende des Zweiten Weltkriegs oder was passiert wird auch unter europäischen Kolonialmächten in verschiedenen Kolonien. Also dieses Fingerzeigen, die da unten, die haben noch immer nichts gelernt. Ja, ich fürchte, wir haben leider alle noch nicht viel gelernt oder nicht genug gelernt um Krieg, um Zerstörung und eben auch den Missbrauch von Kindern als Kindersoldaten zu verhindern. Wir werden das auch gleich sehen, dass es ja hier ein Buch gibt, das auch dieses Leben schildert, das Junior Zita ja geschrieben hat. Wird dann noch hingewiesen werden am Schluss von der Vertreterin des Versöhnungsbundes. Ich möchte nur darauf hinweisen, dass wir uns verstärkt mit dem Thema Afrika beschäftigen werden in nächster Zeit. Ausgangspunkt war ein bisschen auch diese Frage der Migration aus Afrika, wo ja auch Horrorszenarien entwickelt worden sind, die kommen alle zu uns wegen der Krise, wegen Umweltschäden etc. Also dass wir am 12. Dezember, vielleicht können Sie das so vormerken, allerdings wahrscheinlich nicht hier, eine Veranstaltung haben werden, auch mit jemand, der auch aus seiner Erfahrung als Kindersoldat berichten kann, aber mit einigen anderen über Afrika, der Victor Chen von Uganda, gemeinsam mit einigen anderen, auch aus der Diaspora hier, werden wir noch vor Weihnachten eine Veranstaltung machen, am 12. Dezember, und wollen aber auch im nächsten Jahr uns mit dem Thema Afrika in dieser politischen Frage und Sicherheitsfrage immer wieder beschäftigen. Heute, wie gesagt, nochmals Bienvenue, Junior Zita. Der Vortrag ist in Französisch mit Übersetzung. Danke auch gleich für die Übersetzung. Und ja, werden natürlich auch dann können Fragen gestellt werden und eine Diskussion. Und am Abschluss wird noch einmal auf das Buch hingewiesen werden und die Vertreterin des Versöhnungsbundes wird dann noch ein paar Worte sagen. C'est à vous de commencer. Merci encore une fois pour venir à Vienne. Et j'espère que c'est une possibilité pour vous de connaître plus de gens à Vienne et peut-être de revenir. Okay. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Guten Tag. Je suis très honoré d'être là, d'être à Vienne et d'être ce soir avec vous. Ich fühle mich sehr geehrt, heute Abend in Wien zu sein und heute Abend mit Ihnen hier zu sein. Et j'ai beaucoup aimé la ville de Vienne. Ich habe Wien bis jetzt sehr gern gemocht, es hat mir bis jetzt sehr gut gefallen. Et je voudrais d'abord dire merci aux organisateurs pour la confiance qu'ils m'ont fait, aussi à tout le monde pour la disponibilité que vous avez accordée pour cette journée. Ich möchte mich vor allem bei den Organisatoren bedanken für diese Möglichkeit, für die Organisation. Ja. Aussi à IFOR qui m'a fait venir à Vienne. Und für für die Möglichkeit nach Wien zu kommen, für die Organisation. Alors, cette soirée, nous voulions parler de la problématique des enfants soldats. Certainement, beaucoup de gens parmi vous, la guerre, c'est un sujet d'histoire.
Wir werden heute Abend über die Problematik der Kindersoldaten sprechen und ja, wahrscheinlich ist für viele von Ihnen der Krieg ein Thema der Vergangenheit. Et la problématique des enfants soldats, ça concerne tout le monde. Die Problematik der Kindersoldaten betrifft aber uns alle, betrifft alle. D'une manière ou d'une autre, nous tous nous participons au recrutement des enfants soldats. Auf eine gewisse Weise beteiligen wir uns alle, nehmen wir alle daran teil, dass Kindersoldaten rekrutiert werden. Je vais vous les montrer. Das werde ich Ihnen zeigen. Alors, je viens de la République démocratique du Congo. Ich komme aus der Demokratischen Republik Kongo. On peut dire que c'est le pays le plus riche du monde sur le plan des minéraux. Das ist das reicheste Land der Welt. Avec ces minéraux, ces ressources minérales. Mit den Mineralressourcen. Genau, den Ressourcen. Et nous tous, nous avons le Congo dans nos poches. Und wir haben alle den Kongo in unserer Tasche, in unseren Taschen. Je vais demander un petit exercice, vous allez faire comme moi parce que moi j'en ai. Et quelqu'un a le téléphone, un smartphone. Ja, eine kleine Übung. Wer von uns hat allen ein Smartphone? Wir sollen kurz aufzeigen. Alors, la majorité, nous avions le Congo dans nos poches. Genau, also die Mehrheit von uns hat den Kongo in seinen Taschen. C'est tout à l'heure, je disais, nous participons d'une manière ou d'une autre au recrutement des enfants soldats. C'est parce que le coltan qui permet qu'on puisse fabriquer les smartphones, ça vient de la République démocratique du Congo. Genau, und deswegen quasi beteiligen wir uns alle auch an dieser Problematik, an der Rekrutierung von Kindersoldaten, weil wir Smartphones haben und somit haben wir auch den Kongo in unseren Taschen. Alors, quand on parle des minéraux, je voudrais parler de la démocratie. Wenn ich über die Minenfelder oder die wenn ich über die Mineralstoffe spreche, dann möchte ich auch über die Demokratie sprechen. Malheureusement, le Congo, malgré toutes les richesses, mais il n'y a pas la démocratie. Kongo hat ganz viel Reichtum, aber leider keine Demokratie. Lorsqu'il n'y a pas la démocratie, il n'y a pas aussi le bon climat d'affaires. Da es keine Demokratie gibt, gibt es auch keine guten Beziehungen, keine guten Geschäfte. Et lorsqu'il n'y a pas le bon climat d'affaires, c'est la corruption qui bat le plein. Und da es keine guten Geschäfte gibt, überwiegt die Korruption. Alors, pourquoi on recrute des enfants soldats? Warum werden Kindersoldaten rekrutiert? Et quelles sont les causes qui font qu'on puisse recruter des enfants soldats? Encore une fois. Quelles sont les causes qui font qu'on puisse recruter des enfants soldats? Und was sind die Gründe, warum wir Kindersoldaten rekrutieren? D'abord, nous avions les politiciens ou on appelle les opposants qui ne se retrouvent pas au partage équitable des pouvoirs. Zuallererst haben wir die Gegner, die sich nicht teilnehmen können an der Macht. Genau, die an der Macht nicht teilnehmen können, die an der Regierung sich nicht beteiligen. Et ça, c'est déjà le premier problème. Das ist schon mal das erste Problem. Parce qu'il n'y a pas l'alternance, donc il n'y a pas des élections. Es gibt keine Alternance, es gibt keine... Donc il n'y a pas des élections. Genau, es gibt keine Regierungswechsel, das heißt, es gibt keine Möglichkeiten. Et deuxièmement, nous avions les sociétés, les entreprises multinationales qui cherchent à exploiter les minéraux. Comme il n'y a pas le bon climat d'affaires, ça devient encore un autre problème. Okay, und zweitens haben wir das Problem, dass die internationalen Konzerne immer mehr Ressourcen suchen, immer mehr versuchen, sich daran zu bereichern. Troisièmement, nous avions le pays voisin, comme vous voyez le Rwanda et le Burundi, l'Ouganda, qui sont des voisins les plus proches de la RDC, mais comme le climat d'affaires au Congo n'est pas bon, donc ça va affecter même les voisins. Und wir haben auch die Nachbarländer, wie Sie sehen können, Rwanda, Burundi und Uganda, die auch keine guten Geschäfte machen können und sich somit sowohl an den guten Geschäften von Kongo auch, also an den nicht vorhandenen Geschäften nicht beteiligen können. Malheureusement, nous avions des politiciens de l'opposition du Congo et des entreprises, des sociétés des multinationales.
et nous avions des pays voisins, ils mettent des troupes. Dans ces troupes, il y a beaucoup plus les enfants qui sont kidnappés pour faire la guerre. Und leider haben wir die multinationalen Konzerne, Des pays voisins und die Nachbarländer et l'opposition und die Opposition, et ils créent des die guerres. diesen Krieg konstruieren, die diesen Krieg fördern. Et dans cette guerre, c'est les enfants qui sont Und in diesem Krieg kidnappés. sind es die Kinder, die eben rekrutiert werden, die darunter leiden. Alors pourquoi les enfants? Warum die Kinder? Premièrement, les enfants, ils réclament pas leur solde, donc ils réclament pas leur salaire. Die Kinder zuallererst verlangen kein Gehalt. Sie wollen kein Geld dafür. Ils diminuent le coût de la rébellion. Und sie verringern die Kosten der Rebellion, die Kosten des Krieges. Deuxièmement, les enfants, ils sont utilisés comme des chairs à canon, donc boucliers humains. Die Kinder werden als Kanonenfutter verwendet, kann man sagen. Et troisièmement, les enfants, lorsqu'on leur demande de tirer, de tuer, ils ne demandent pas pourquoi, ils vont le faire d'abord. Genau. Und die Kinder fragen drittens auch nicht nach dem Grund, warum, sondern sie werden einfach sie werden schießen, sie werden es machen, weil sie nicht nachfragen. Sie machen, was ihnen gesagt wird. Donc dans la guerre, les enfants, ils sont beaucoup plus efficaces que les adultes. Im Krieg sind die Kinder somit viel effizienter als Erwachsene, Parce qu'ils ne réfléchissent pas avant d'agir. weil sie nicht nachdenken, bevor sie handeln. Et vous pouvez continuer de ça? Oui. Encore? Voilà, alors, à 1996, j'avais quitté ma famille pour aller continuer mes études à l'internat. 1996 habe ich meine Familie verlassen, um im Internat die Schule weiterhin zu besuchen, meine Ausbildung zu Je vivais dans la ville de Goma, au Kivu. Je vivais à l'est de la RDC, au Kivu. Je vivais au l'est de la RDC. Ich lebte im Osten. Alors, c'est dans cet internat à Kyondo que j'avais perdu mon enfance. Und in diesem Internat habe ich meine Kindheit dann verloren. Les militaires, ils sont venus, ils ont commencé à tirer aux professeurs. Das Militär ist gekommen und hat begonnen, die Professoren, die Lehrer zu erschießen. Ils ont pris tous les enfants. Sie haben alle Kinder genommen. On nous a embarqués dans un conteneur. Und sie haben uns in einen Container gesteckt. Et on nous a menés dans un centre de formation. Und dann haben sie uns in ein Ausbildungszentrum gebracht. Alors ça, c'était le début de mes enfants soldats. J'avais encore 12 ans. Das war der Anfang meiner Zeit als Kindersoldat. Ich war erst 12 Jahre alt. Et c'était pas facile pour moi. Und das war nicht leicht für mich. Et certains camarades. Und auch für einige meiner Kameraden, meiner Freunde. Malheureusement, les enfants soldats, ce n'est pas une académie militaire, c'est une véritable école de la violence. Leider sind die Kindersoldaten, das ist keine richtige Militärakademie, das ist direkte Gewalt, die angeübt wird. Donc, on nous a appris à tirer et à tuer. Sie haben uns gelernt zu schießen und zu töten. On ne connaissait pas faire du bien. Und wir wussten nicht, wie man Gutes tut. Mais nos recruteurs, ils nous disaient que vous êtes des libérateurs, vous devez vous considérer comme des acteurs principaux. Und unser Rekruteur, unser Chef hat uns gesagt, dass wir die befreien, dass wir die Befreier sind. Alors, après quelques semaines de formation expéditive, on a commencé la guerre. Nach einigen Wochen Ausbildung haben wir den Krieg begonnen. Et on était des rebelles, on était des rebelles pour chasser le président Mobutu qui avait fait 32 ans au pouvoir. Wir waren Rebellen, die jagen mussten. Mobutu au pouvoir, le président Mobutu. Den Präsidenten Mobutu, genau. Et la superficie de la RDC, c'est trop grand. Die Fläche, also die Fläche, die war sehr, sehr groß. On a fait la guerre pendant 6 mois. Wir haben den Krieg während 6 Monaten geführt. On a marché plus de 3000 km à pied. Wir sind mehr als 300.000 Kilometer zu Fuß gegangen. Et nous avions pris le pouvoir. Und wir haben die Macht übernommen. Et
les enfants soldats, on a été abandonnés par notre triste sort. Wir Kindersoldaten waren, ja, wir waren alleingelassen von der Trauer, alleingelassen. Pas de traitement pour des traumatismes. Es gab keine Behandlungen für die Traumata, Et pas de soldes payés. und kein Gehalt, wir wurden nicht bezahlt. On devait se débrouiller comme ça. Wir mussten uns durchschlagen, einfach so. Et à un moment, j'étais muté dans une autre région. Und in einem Moment wurde ich in eine andere Region gebracht. Et arrivé dans cette région, et j'ai discuté avec un soldat qui n'était pas du même régiment avec moi et j'ai tiré sur ces soldats. Und angekommen in dieser Region habe ich mit einem Soldaten gesprochen, der nicht aus meiner Region war. Il était blessé. Er war verletzt. Ses amis m'ont arrêté. Und seine Freunde haben mich festgehalten, haben mich gestoppt. Ils ont commencé à me torturer jusqu'à 250 coups de fouet. Sie haben mich gefoltert bis zu 250 Schläge. Et j'ai commencé à saigner du sang. Und ich habe angefangen, sehr stark zu bluten. On m'a transporté à l'hôpital. Sie haben mich ins Krankenhaus gebracht. On nous a annoncé une autre rébellion qui venait de commencer quand j'étais convalescent. Und sie haben uns Rebellion vorgeworfen. Et la rébellion, c'était l'armée rwandaise qui était comme nos bourreaux. Et ils sont retournés au Rwanda, ils sont revenus encore à nouveau pour faire la guerre contre le pouvoir de Kabila. L'armée rwandaise qui était nos bourreaux. Et ils sont retournés au Rwanda. Sie sind zurückgegangen nach Ruanda. Ils sont revenus à nouveau pour faire la guerre contre le pouvoir Und de sie Kabila. sind wieder gekommen, den Krieg fortzuführen. Alors, nous sommes allés faire la guerre. Also sind wir wieder losgezogen, den Krieg zu führen. Et pendant la guerre, nous sommes arrivés dans une cité. On nous a dit qu'il y a une famille qui a été prise en otage par des rebelles. Und wir sind in einen Ort gekommen, wo sie uns gesagt haben, dass eine Familie festgenommen wurde. Notre chef nous a désigné d'aller libérer cette famille. Und unser Chef hat uns gesagt, dass wir zu dieser Familie gehen sollen, wo les Assassinen. Libérer la famille qui était prise en otage. Diese Familie zu befreien. Die Familie war festgehalten. Et nous sommes arrivés, nous avions réussi de capturer les militaires qui avaient pris la famille en otage. Wir sind angekommen und wir haben es geschafft, das Militär, das die Familie festgenommen hat, zu überwältigen. Alors, mon ami qui est à côté, paix à son âme d'ailleurs, il me dit, je puisse tirer le papa de la maison. Der Kollege, der hier auf dem Bild zu sehen ist, hat ihn gefragt, ob er den Vater der Familie schießen kann. Oui. Alors, je pose la question à mon ami, si toi, il y a des militaires qui viennent chez toi, ils sont armés, tu sauras combattre contre ces militaires? Und ich habe meinen Freund gefragt, ob er, wenn er mit seiner Familie zu Hause wäre und das Militär kommen würde, ob er dann versuchen würde, sich gegen das Militär zu wehren. Alors mon ami me dit non. Mein Freund hat Nein gesagt. Et j'ai dit on laisse les papas, on puisse arrêter les militaires. Ich habe gesagt, wir lassen den Vater und wir überwältigen das Militär. Alors le papa a commencé à pleurer, il m'a retenu dans le jambe. Der Vater hat angefangen zu weinen und hat mich in die Arme genommen. Il m'a donné sa Bible. Er hat mir seine Bibel gegeben. Et il m'a dit, tu ne mourras pas dans la guerre, que le bon Dieu te donne mon âge multiplié par 5. Und er hat mir gesagt, tu ne mourras pas, que le bon Dieu te donne mon âge multiplié par 5. Okay, er hat ihm gesagt, dass er ihm nicht böse sein wird, que Dieu me donne son âge 5 fois. Und dass Gott ihm sein Alter 5-mal geben wird. Alors je pose la question, vous avez quel âge? Il dit que j'ai 55 ans. Er hat ihn gefragt, wie alt er sei, und er hat gesagt, er ist 55 Jahre alt. Et c'était comme une bénédiction pour moi. Aujourd'hui, j'ai dit, je ne mourrai pas multiplié par 5 de l'âge de ses papas. Und das war ganz besonders für mich. Es war, weil ich mir gedacht habe, wenn ich jetzt noch 5-mal so alt werden werde, das heißt, ich sterbe noch nicht so bald. Alors, on a commencé la guerre, on a continué la guerre. Also haben wir mit dem Krieg weitergemacht. Et pendant la guerre, que je devais totaliser mon 13 ans. Und während dem Krieg bin ich dann 13 Jahre alt geworden. Pendant la guerre, que je devais totaliser mon 13 ans,
quelque chose qui s'est passé, notre chef il nous a ordonné de faire la repli stratégique. Während dem Krieg hat unser Chef Donc, monter au bord du véhicule pour fuir, monter au camion pour fuir. er hat uns auf den Lastwagen gebracht, zu flüchten. Alors, j'ai demandé à mon ami de monter, moi je puisse le protéger. Und ich habe meinen Freund gefragt, dass er zuerst raufgehen soll, damit ich ihn beschützen kann. Il ne voulait pas. Er wollte nicht. Moi je suis allé monter. Und ich bin dann raufgegangen. Et les rebelles, quand lui il voulait monter, je lui ai tenu. Et les rebelles, ils nous ont tiré une roquette qui l'a coupé en deux. Und also wie ich raufgehen wollte, hat der Rebell auf uns geschossen und ils ont tiré une roquette qui l'a coupé en deux. Donc moi je suis resté avec les parties supérieures de son corps. Roquette, ein Seil geworfen, das in zwei Teile geteilt hat. Alors, allez-y comprendre, à 13 ans d'âge, de vivre ça. Versuchen Sie zu verstehen, wie das ist, das mit 13 Jahren zu erleben. C'était vraiment difficile. Es war sehr, sehr schwer. Et nous avions continué, nous sommes arrivés dans un village, on a vu une femme qui était comme si elle était enceinte, mais c'était des appareils de communication pour nous espionner. Okay, und dann sind wir weitergezogen, wir sind in ein Dorf gekommen. Wir haben eine Frau gesehen und sie hat ausgesehen, wie wenn sie schwanger wäre, aber sie hatte in ihrem Bauch versteckt Geräte, Maschinen, die uns ausspionieren sollten. Alors, on a arrêté cette femme. Wir haben diese Frau aufgehalten. Quand j'ai vu c'était des appareils de communication, und als ich gesehen habe, dass es Kommunikationsapparate waren, j'ai sorti ma baïonnette, habe ich mein mon couteau, Messer rausgeholt et je coupais sa tête. Und habe ihren Kopf durchgeschnitten, habe ihren Kopf abgeschnitten. J'ai pris cette tête, j'ai amené ça auprès de notre chef et les appareils. Ich habe den Kopf genommen und den Kopf und die Apparate zu unserem Chef gebracht. Et notre chef nous a dit de se préparer à conséquence, il y aura une forte guerre, les rebelles, ils ont déjà enregistré notre position. Und unser Chef hat uns gesagt, dass wir uns gut vorbereiten sollen, dass es weiterhin einen sehr starken oder sehr heftigen Krieg geben wird. Et après, j'avais un ami à côté qui me demande si je pouvais avoir le mot d'adieu si je meurs pendant la guerre. Und ich hatte einen Freund auf der Seite, an meiner Seite, der mich gefragt hat, ob er mir seine Abschiedsworte sagen könnte, falls er während dem Krieg stirbt. C'est vrai que j'avais perdu ma famille, j'avais perdu mon enfance. Und ich habe meine Familie, ich habe meine Kindheit verloren. Mais une chose que je n'avais pas perdue, c'est l'espoir. Aber ich habe die Hoffnung nie verloren. Et j'ai dit à mon ami, je ne mourrai pas, soit si tu as le message, tu me laisses. Und ich habe zu meinem Freund gesagt, ich werde nicht sterben, wenn du mir eine Nachricht hinterlassen möchtest, dann tu das. Alors mon ami me dit, si jamais je tombe pendant la guerre, tu prends soin de ma femme et de mon enfant. Und mein Freund hat mir gesagt, falls ich im Krieg fallen sollte, dann kümmere du dich bitte um meine Frau und um mein Kind. Il avait aussi 13 ans comme moi, mais il avait déjà une copine qui était enceinte, qui vivait ensemble, qui cohabitait ensemble avec lui. Okay. Er war auch erst 13 Jahre alt, aber er hatte eine Freundin. Er hatte damals schon eine Freundin, mit der er zusammengelebt hat und die schwanger war. Et pendant la guerre, mon ami, il était mort dans la guerre. Und mein Freund ist dann auch während dem Krieg gestorben. Et ensuite, les militaires zimbabwéens et les Angolais sont venus. Und danach ist das Militär aus Zimbabwe und Angola gekommen. Ils sont venus pour nous soutenir. Sie sind gekommen, um uns zu unterstützen. Donc les deux militaires qui sont au milieu. So, also die zwei, die in der Mitte sind. Et le dernier là-bas, c'est moi. Und der da ganz links bin ich. Et celui-ci, c'est un Angolais. Et puis le dernier aussi, c'est les Zimbabwéens. Und das ist ein Militär aus Angola und die anderen aus Zimbabwe. Alors, vous avez vu donc le plus jeune qu'on mettait devant pour rentrer dans la ville. Und sie haben immer die Jüngsten ganz nach vorne geschickt, um in eine neue Stadt zu gehen. Et nous avions commencé de nouveau à travailler dans le ville qui a été récupéré. Und wir haben die Arbeit begonnen in der neuen Stadt, wenn die neue Stadt übernommen wurde. Mais quels sont les moments les plus durs des enfants soldats? Und was sind die schwersten Momente eines Kindersoldaten? Tous les enfants soldats, lorsqu'on voyait les parents partir à l'école, et les parents accompagnaient leurs enfants à l'école, et moi particulièrement, je ne faisais que pleurer. Je disais, moi aussi, je devais être à l'école comme ces enfants. Das Schwierigste war zu sehen, dass Eltern ihre Kinder in die Schule bringen. Und vor allem für Junior war es sehr schwierig. Er hat immer angefangen zu weinen.
wenn er gesehen hat, dass die Kinder in die Schule gehen, weil er sich gedacht hat, auch er wäre gerne an dieser Stelle, er würde gerne in die Schule gehen. Donc l'enfance me réclamait toujours. Die Kindheit hat immer nach ihm verlangt. Et j'allais jouer avec des enfants qui n'étaient pas des soldats comme moi. Leur famille me chassait, ils ne voulaient pas que je reste avec leurs enfants. Und wenn ich mit Kindern spielen wollte, die keine Kindersoldaten waren, haben mich die Eltern weggejagt, weil sie nicht wollten, dass ich mit ihnen spiele. Et parfois, j'accompagnais ces enfants à l'école. Quand ils entraient, moi je restais, je dormais. Quand ils finissaient, on rentrait ensemble. Und ich habe diese Kinder zur Schule begleitet und während die Kinder in der Schule waren, habe ich draußen gewartet, geschlafen und wenn sie wieder rausgekommen sind, sind wir zusammen nach Hause gegangen. Alors, un week-end, un enfant parmi ces enfants, mais un jeune, un garçon parmi ces enfants me demande de venir dans une fête d'anniversaire. Und eines Tages hat mich ein junger Mann, ein junges Kind gefragt, ob ich auf seine Geburtstagsfeier kommen will. Alors, il m'a dit, il ne faut pas venir en tenue militaire comme d'habitude, tu viens en tenue civile. Aber er hat gesagt, du darfst nicht in deiner Militäruniform kommen, komm in einer zivilen Kleidung. Et je suis arrivé dans cette fête d'anniversaire. Und ich bin auf diesem Fest angekommen. Et tous les jeunes adolescents, ils étaient accompagnés de leurs petites copines. Und alle diese Jugendlichen waren von ihren Freundinnen begleitet. Et moi, j'étais seul, timide. Und ich war ganz alleine und schüchtern. Il y avait une fille à côté qui était aussi seule, timide. Und da war ein Mädchen, das war auch schüchtern. Alors, il y a un ami, il vient me souffler, Junior, tu dois draguer cette fille. Und dann kam ein Freund und hat mir ins Ohr geflüstert, du musst dich an dieses Mädchen ranmachen, du musst mit ihr flirten. Alors, je regarde l'ami, je dis, qu'est-ce qu'elle m'a fait pour que je puisse la draguer? Und dann habe ich mir gedacht, was habe ich gemacht, wie soll ich sie jetzt ansprechen? Il me dit, mais ce n'est pas arrêté. Tu lui prononces les paroles de l'amour pour qu'elle devienne ton amoureuse. Du musst dir einfach Worte der Liebe sagen, damit sie deine Geliebte wird, hat mein Freund darauf gesagt. Et cela commençait déjà à transformer ma vie. Und da hat es begonnen, dass sich mein Leben geändert hat. Parce que moi qui avais appris à tirer et tuer, ich habe ja nur gelernt zu schießen und zu töten. Des amis commençaient à me dire, de prononcer les paroles amoureuses, de dire je t'aime. Und meine Freunde haben mir dann gesagt und gelernt, liebende Worte zu sagen und zu sagen, ich liebe dich. Alors j'ai dit à mon ami, mais qu'est-ce que je vais dire? Aber ich habe zu meinem Freund gesagt, aber was soll ich sagen? Il m'a dit, Junior, c'est simple. Tu demandes de danser avec toi et tu dis seulement je t'aime, elle va comprendre. Und er hat gesagt, es ist ganz einfach, Junior. Du fragst einfach, du fragst, ob sie mit dir tanzen will und sagst dir, dass du sie liebst. Et j'ai invité la fille, on a commencé à danser. J'ai dit je t'aime, c'était si simple. Elle a répondu aussi je t'aime. Und ich habe das Mädchen gefragt, ob sie mit mir tanzen will und es war ganz einfach. Ich habe ihr gesagt, dass ich sie liebe und sie hat geantwortet, dass sie mich auch liebt. Alors, la fille pose la question si je fréquentais quelle école. Und das Mädchen hat dann angefangen, Fragen zu stellen und gefragt, an welche Schule ich gehe. Et je demande à mes amis, qu'est-ce que je dis à la fille? Les amis me donnent les noms de l'école qui étaient très loin pour éviter la fille de venir me rendre visite à l'école. Und dann habe ich meine Freunde gefragt, was soll ich jetzt sagen? Und die Freunde haben gesagt, sag einfach, du gehst in eine Schule, die ganz weit weg ist, damit sie dich nie an der Schule besuchen kann. Alors, les amis, ils m'ont offert une tenue de l'école, donc l'uniforme. Und meine Freunde haben mir dann eine Schuluniform geschenkt. Oui, vous pouvez descendre. Et cet uniforme-là, oui, continuez. Continue. Oui. Alors, en fait, ils m'ont donné une uniforme de l'école. Encore. Sie haben mir eine Schuluniform gegeben. Oui, encore, oui. Encore. Ok, c'est bon. Alors, ils m'ont donné l'uniforme. J'ai commencé à faire semblant. Je mettais ça, c'est comme si je partais réellement à l'école. Und sie haben mir diese Schuluniform gegeben und ich habe sie dann getragen und habe eigentlich dann gespielt, als würde ich auch in die Schule gehen. Malheureusement, je devais mettre ça par clandestinité. Si on m'arrête avec ça, je serai tué. Aber je serai exécuté. Aber es war eine große Gefahr. Ich habe die Schuluniform getragen und hätten sie mich mit dieser Schuluniform gesehen, hätten sie mich getötet. Donc je serais considéré comme un déserteur. Sie hätten mich wie einen Deserteur behandelt. Donc, mais au nom de l'amour, je faisais les efforts de mettre ça. Aber da ich sehr verliebt war, habe ich trotzdem die Schuluniform getragen.
Et und das riskiert. un jour, je revenais du travail, la fille, elle m'a vu en tenue militaire, elle m'a appelé Junior, Junior, j'ai fait semblant, c'est comme si j'étais pas Junior. Und eines Tages bin ich zurückgekommen von der Arbeit und das Mädchen hat mich in meiner Militäruniform gesehen, hat mich gerufen, Junior, Junior, aber ich habe einfach so getan, als wäre ich nicht Junior. Et quand elle est partie, moi aussi je suis parti, j'ai changé le tenue, je suis allé chez la fille. Und als sie dann gegangen ist, bin ich auch gegangen und habe mich schnell umgezogen, habe die Schuluniform angezogen und bin zu ihr gegangen. Et elle était très triste. Und sie war sehr traurig. Et je lui pose la question, pourquoi tu es triste? Et elle dit que j'ai croisé un soldat qui se ressemble avec toi. Ich habe sie gefragt, warum sie traurig sei, und sie hat gesagt, dass sie einen Soldaten gesehen hat, der genauso ausgesehen hat wie ich. Alors je lui dis, pourquoi tu as peur des soldats? Und ich habe sie gefragt, warum hast du Angst vor Soldaten? Et elle me dit, dans la ville, là où ils étaient dans une autre ville, il y a des militaires qui étaient venus chez eux, ils ont tiré à son frère qui était mort sur place, ils ont violé ses sœurs, même sa maman, jusqu'aujourd'hui, on a coupé les jambes. Donc c'est le militaire qui avait fait ça. Und sie hat erzählt, dass sie davor in einer anderen Stadt gewohnt hat und dass dort das Militär gekommen ist und ihren Bruder getötet hat, der ist direkt vor Ort gestorben. Die Schwestern wurden vergewaltigt und der Mutter wurden die Beine abgeschnitten. Alors je pouvais plus. Und deswegen hat sie jetzt Angst vor dem Militär. Alors pour moi, je pouvais plus lui dire la vérité que j'étais réellement soldat. Also konnte ich ihr nicht mehr die Wahrheit sagen, dass ich eigentlich auch Soldat war. Mais après quelques temps, j'étais envoyé en Angola. Aber nach einiger Zeit wurde ich nach Angola geschickt. Nous sommes partis à 3380 enfants soldats. Wir sind insgesamt 3304 Soldaten nach Angola geschickt worden. Malheureusement, la guerre en Angola, ce n'est pas comme au Congo, c'est en Angola avec les mines antipersonnelles. Und in Angola ist der Krieg nicht so wie in der Republik Kongo, sondern da gibt es noch die Minen, die Landminen. Et nous sommes restés qu'à 380. Und wir sind nur 380 von uns übergeblieben. Moi, j'étais parmi les 380. Ich war unter diesen 380. Et je suis retourné au Congo. Ich bin dann zurückgegangen in den Kongo. Et je commençais à travailler. Mon chef a remarqué que je ne travaillais pas bien. Und ich habe angefangen zu arbeiten. Mein Chef hat aber bemerkt, dass ich nicht sehr gut gearbeitet habe. Il me pose la question pourquoi je ne travaille pas bien. Und er hat mich gefragt, warum ich denn nicht gut arbeite. Et moi, je lui demande où sont ses enfants. Und ich habe ihn gefragt, wo sind ihre Kinder? Il me répond, mes enfants, ils sont à l'école. Und er hat mir geantwortet, meine Kinder sind in der Schule. Ben, j'ai dit, pourquoi moi je ne dois pas être à l'école comme tes enfants? Und ich habe dann gefragt, warum ich nicht so wie deine Kinder, wie seine Kinder an der Schule sein kann. Pourquoi je ne dois pas rester à côté de ma famille comme tes enfants? Und warum darf ich nicht an der Seite meiner Familie bleiben, so wie deine Kinder? Et mon chef, il était très touché. Mein Chef war sehr berührt. Il a fait les démarches pour que je puisse reprendre l'école. Und er hat dann es geschafft, er hat sich darum gekümmert, dass ich wieder an die Schule zurück durfte. On m'a donné la mise en disponibilité. La mise? Mise en disponibilité, donc on m'a donné l'autorisation d'aller étudier. Und sie haben mir dann die Autorisation gegeben, dass ich wieder studieren darf, dass ich wieder lernen gehen darf. Ben, après une année, aber nach einem Jahr, j'ai vu beaucoup d'enfants soldats qui ne partaient pas à l'école aussi. Habe ich viele Kinder gesehen, die von der Schule gegangen sind. Et j'ai créé une association des enfants soldats pour réclamer la démobilisation. Und da habe ich dann eine Organisation gegründet für die Demobilisierung von Kindersoldaten. Alors ça c'est moi avec le premier ministre de la région là où j'étais, je suis allé réclamer que le gouvernement puisse libérer les enfants de l'armée. Das bin ich mit dem Premierminister dieser Region. Ich bin hingegangen und habe ihn darum gebeten, die Kinder zu befreien, dass die Kinder die Armee verlassen können. C'est avec beaucoup de risques. Das war mit vielen Risiken verbunden. Mais je devais faire ça. J'étais dans une étape où je ne pouvais plus voir des risques et je ne pouvais qu'avoir des résultats. Aber ich war in einer Phase, wo ich keine Risiken mehr gesehen habe, sondern wo ich einfach nur Resultate sehen wollte. Et chose faite, en 2006, on a libéré tous les enfants. Und wir haben es gut gemacht. 2006 haben wir alle Kinder befreit. Grâce à cette association. Dank dieser Organisation. Et quand j'avais décroché mon bac, mon bac. Und als ich dann meine Matura gemacht habe. En 2006, et puis j'ai travaillé comme bénévole dans les ONG. Im Jahr 2006 habe ich dann als Freiwilliger bei
ONG, bei NGOs gearbeitet. Et ensuite, en 2010, j'ai créé Paix pour l'enfance. Und 2010 habe ich die Organisation Paix pour l'enfance, Frieden für Kinder, gegründet. Alors, j'avais deux choix après la guerre ou après l'armée, ou soit d'avoir la vengeance, ou soit de pardonner et d'oublier. Ich hatte zwei Möglichkeiten, nachdem ich aus dem Krieg gekommen bin. Ich konnte einerseits den Krieg vergessen, verzeihen. Mais j'ai préféré de pardonner ceux qui m'ont fait porter des armes. Aber ich habe bevorzugt, den Leuten zu verzeihen, die mir die Waffen gegeben haben. Et je me suis dit, pour faire la résilience, je dois m'engager pour s'occuper des enfants, aider, venir en aide aux enfants victimes de guerre, pour montrer à Junior de 12 ans qui a été kidnappé qu'aujourd'hui je suis capable de te protéger à travers ces enfants. Und ich habe mich dafür entschieden, die Kinder zu befreien, um dem 12-jährigen Junior zu zeigen, der gekidnappt wurde, dass diese Kinder eine Zukunft haben, dass ich diesen Kindern helfen kann. Mais aussi, pourquoi des orphelins de guerre? Pendant la guerre, mon ami qui m'avait demandé de prendre soin de son enfant. Alors, tous les enfants que je soutiens, je considère comme c'est celle de l'enfant de mon ami. Und mein Freund, der mich damals gefragt hat, mich um sein Kind zu kümmern, um den habe ich mich gekümmert und genauso habe ich auch alle anderen Kinder gesehen, als wären es die Kinder meiner Freunde. Donc, Paix pour l'enfance, nous prenons la prise en charge des orphelins de guerre. Paix pour l'enfance, die supporte les orphelins de guerre, oui. Die unterstützt die Opfer des Krieges. Alors, ça c'est moi quand je suis au pays, comment je suis entouré des enfants. Das bin ich, umgeben von den Kindern. Et tout le monde veut me parler, même certains me tirent des oreilles pour avoir mon attention. Und alle wollen mit mir sprechen, sie ziehen sogar an meinen Ohren, um meine Aufmerksamkeit zu bekommen. Et vous pouvez descendre. Alors, vous avez... Ça c'est la rentrée scolaire des enfants, donc c'est les enfants que nous encadrons un peu pour l'enfance. Das ist der erste Schultag, und wo die Kinder rundherum stehen. Vous pouvez continuer. Alors ça c'est le fourniture scolaire qu'on donne aux enfants. Das ist das Schulmaterial, das wir den Kindern geben. Et pour avoir ça au Congo, c'est tout un miracle. Und um das alles in Kongo zu haben, das ist eigentlich schon ein Wunder. Et voilà, vous pouvez continuer. Encore. Encore. Voilà, arrêtez ici. Alors, cet enfant, dieses Kind, les jours, moi j'étais recruté, quand la première fois qu'on m'avait donné une arme, j'avais demandé qu'est-ce que je dois faire avec cette arme. Der Tag, an dem ich rekrutiert wurde, haben sie mir die Waffen gegeben und ich habe mich gefragt, was soll ich mit Waffen tun? Et mon chef m'a dit, tu dois tirer et tuer avec ça. Und mein Chef hat gesagt, du musst damit schießen und damit töten. Alors, ce jour-là, cet enfant il me pose la même question que j'avais demandé à mon chef. Il me demande, qu'est-ce que je dois faire avec cette sac? Und an diesem Tag hat das Kind mich dieselbe Frage gefragt. Er hat mich gefragt, was soll ich mit diesem Sack tun? Et je lui dis, quand il m'a posé cette question, je me suis retrouvé dans le jour où on m'avait donné l'arme et je lui dis, tu dois construire ta vie, tu dois préparer ton avenir avec ces fournitures. Und ich habe mich in diesem Moment wieder an dem Tag gefunden, an dem sie mir die Waffe gegeben haben. Und ich habe ihm darauf gesagt, mit diesem Rucksack, mit diesen Schulsachen sollst du dein Leben starten, dein Leben konstruieren. C'était vraiment très fort pour moi. Es war ein sehr starker Moment für mich, ein sehr heftiger Moment. Alors ça, c'est les enfants qui reçoivent des fournitures scolaires depuis pour l'enfance. Continuez. Das sind Kinder, die Schulmaterial von der Organisation Paix pour l'enfance bekommen. Encore, continuez. Oui. Ouais, encore, oui. Voilà, comment ils sont joyeux. Donc ça, c'est la rentrée scolaire toujours. Und man sieht, wie glücklich sie sind. Das ist immer noch der erste Schultag. Oui, vous pouvez continuer. Alors, à chaque fois, parce que Paix pour l'enfance, nous organisons des colonies de vacances pendant les vacances et à la rentrée scolaire. Et on remet les fournitures scolaires, mais aussi
on présente aux enfants, on leur donne le slogan plus jamais des Kadogo, donc qui veut dire que plus jamais des enfants soldats, pour montrer aux enfants, ils sont des enfants, ils ne sont pas des soldats. Während den Ferien organisiert Paix pour l'Enfance alles für den Schulbeginn und am Schulbeginn machen sie dann auch mit den Schülern diese Plakate, wo eben drauf steht, dass es nie wieder Kindersoldaten geben soll. Alors, Paix pour l'Enfance, ça c'est notre site, nous avions construit 105 maisons. Das ist die Station, der Ort von Paix pour l'Enfance, wo sie 5 Häuser gebaut haben. Et nous avions logé des veuves militaires. Wo sie auch Kriegswitwen beherbergt haben. Et à chaque veuve, on a donné des enfants pour créer des familles d'accueil. Und an jede Witwe haben sie Kinder, also jeder Witwe haben sie Kinder gegeben, um wieder Familien zu konstruieren. Et donc aujourd'hui, je suis le papa de 140 enfants, mais je ne suis pas polygame. Ich bin heutzutage jetzt der Vater von 140 Kindern und ich bin aber nicht polygam. Je veux continuer. Alors, très souvent, quand je donne des conférences avec des élèves, oft, wenn ich Konferenzen, Vorträge mit Kindern mache, mit Schülern. Dernièrement, j'étais en France, il y a un enfant me dit: Ah, mais c'est Junior, je suis fatigué de l'école. Da kam ein Kind in Frankreich und hat gesagt: Aber Junior, ich bin schon so müde, ich will nicht mehr in die Schule gehen. Je présente cet enfant ces images, je dis: Regarde, tu ne te rends pas compte combien tu es chanceux d'être à l'école. Regardez les enfants qui veulent aussi aller à l'école, mais regardez les conditions. Und ich zeige den Schülern dann diese Bilder, um ihnen zu zeigen, wie glücklich sie sich schätzen können, dass sie in die Schule gehen können, weil die Konditionen im Kongo nicht die gleichen sind. Alors le constat que je fais, ce n'est pas seulement les enfants en Europe. Tous les Européens, tous les Occidentaux, parfois vous ne vous rendez pas compte de l'importance de la paix ou vous ne vous rendez pas compte de la chance que vous avez d'avoir la paix. Und er sagt, das sind nicht nur die Kinder, es sind eigentlich wir alle Europäer, die wir uns nicht bewusst sind, wie viel Glück wir haben, im Frieden zu leben, den Frieden zu haben. Et souvent, je n'équipabilise pas les gens ou je n'équipabilise pas les enfants, mais je conscientise pour qu'ils comprennent qu'ils sont chanceux d'avoir la paix et ils ont tellement les droits. Ich versuche den Leuten immer aufzuzeigen, dass sie so ein Glück haben, im Frieden zu leben. Und dass ils ont la chance d'avoir la paix et puis dass sie Glück haben, den Frieden zu haben. Ils ont tellement les droits. Und dass sie so viele Rechte haben. C'est difficile quand je suis en Europe, j'attends quelque part on parle des devoirs des enfants. On parle toujours des droits de l'enfant. Und in Europa sprechen wir immer von den Kinderrechten. Es wird immer von den Rechten für Kinder gesprochen. C'est vrai que l'Europe ou l'Occident en général est en train de former des enfants rois qui auront du mal d'affronter la vie à l'avenir parce qu'ils ont beaucoup de droits. In Europa haben Kinder auch oft schon die Schwierigkeiten, weil sie so viele Rechte haben. Et je montre à ces enfants qu'ils ont aussi les devoirs. Ces devoirs, elle est d'être de bons citoyens et de promouvoir la paix. Und ich versuche diesen Kindern zu zeigen, ich möchte den Kindern zeigen, dass sie auch Aufgaben haben. Sie haben die Aufgabe, quels sont les devoirs? Les devoirs, c'est de promouvoir la paix. Den Frieden zu verbreiten. Et d'être les bons citoyens. Und gute Bürger zu sein. Et de s'engager pour dénoncer. Und sich zu engagieren, pour dénoncer les injustices qui se passent dans le pays. Die Ungerechtigkeiten zu deklarieren. Alors, Paix pour l'Enfance, chaque année nous recevons des bénévoles ou les volontaires qui viennent travailler avec nous. In unserer Organisation Paix pour l'Enfance empfangen wir jedes Jahr Freiwillige, die kommen, um mit uns zu arbeiten. Et oui, vous pouvez continuer. Alors ça c'est une façon d'avoir la résilience pour moi quand je joue avec des enfants et c'est comme une façon de récupérer l'enfance que j'avais perdue. Und das ist einer dieser Momente, wenn ich mit den Kindern spiele, dann schaffe ich es auch, meine eigene Kindheit, die ich verloren habe, ein bisschen nachzuholen. Cet enfant, elle est du Burundi. Dieses Kind ist aus Burundi. Et c'est parmi des réfugiés burundais qui venaient au Congo. Sie ist eine von den Flüchtlingen, die in den Kongo gekommen ist. Quand on l'a récupérée, elle ne connaissait pas son nom. Und als wir sie gefunden haben, als wir sie geholt haben, kannte sie ihren Namen nicht. Elle était traumatisée. Sie war traumatisiert. Et j'ai dit, comme tu ne connais pas ton nom, tu t'appelles Blanche. Und ich habe gesagt, da du deinen Namen nicht kennst, nennen wir dich Blanche. Elle est très adorable. Sie ist sehr liebenswert, sehr liebenswürdig.
Donc, elle est actuellement à Kinshasa. Oui, on continue. Il vous appelle? Elle est à Kinshasa. Donc, ça, c'est après pendant la colonie. Das ist während der Ferien, des Ferienlagers. Oui, ça, c'est les conditions d'école au Congo. Da sieht man die Schulkonditionen im Kongo. Ça, c'est la colonie de vacances aussi. Das ist auch im Ferienlager. Oui, montez. Montez. Oui. Continue. Non, continue. Ah. Oui, continue. En fait, notre mission, c'était ça, de transformer les souffrances de ces enfants ça devienne la joie. Unsere Mission ist es, dieses Leiden der Kinder zu Glück zu transformieren, zu Glück zu bringen. Ces enfants qui ont vu leurs parents assassinés dans leurs yeux, diese Kinder haben gesehen, wie ihre Eltern umgebracht wurden. Mais souvent, c'est difficile pour les ramener jusqu'à cette étape. Und es ist oft sehr schwierig, sie zu dieser Etappe zu bringen, dass sie wieder glücklich werden. Voilà, c'est vraiment, ils sont très solides, ils sont vraiment en famille. Sie sind sehr solide, sie sind wirklich in einer Familie. Oui, ça c'est la danse. Dann tanzen sie. Alors, ça c'est la première promotion des enfants depuis 2011 qu'on a récupéré ces enfants. Et la première promotion des enfants qu'on a supporté qui avaient réussi leur bac. Ah, das war 2011 von 2011? Oui. Non, ça c'est en 2015. Ah, 2015, okay. Ils avaient réussi leur bac. Da haben diese jungen Schüler, das waren die ersten Schüler, die wir aufgenommen haben und die haben hier ihre Matura gemacht. Alors, et pour l'enfance, nous sommes très autonomes. Nous avions un projet de culture, des jardins avec des veuves. P pour l'enfance ist eine sehr autonome Organisation. Wir haben auch ein Projekt mit Gärten, mit Gärtnereien. Oui. Continue. Ça, c'est la colonie de vacances. Das ist wieder auf dem Ferienlager. Continuez à aller plus bas encore. Mhm. Oui. Allez plus bas encore, oui. Voilà. En dehors des Peu pour l'enfance, en 2013, j'ai été désigné ambassadeur à l'ONU pour les causes des enfants soldats. Und außerhalb von der Organisation P pour l'enfance bin ich auch seit 2013 Botschafter für die UN. Et notre rôle à l'ONU, nous avions réussi à mettre, à faire signer le plan d'action dans tous les pays qui détiennent les enfants soldats. Unsere Aufgabe bei der UNO ist es auch, in allen Ländern, die Kindersoldaten haben. Et ces plans d'action, aujourd'hui, l'ONU est en train d'utiliser ces plans d'action pour que le pays signe les plans d'action pour mettre fin à l'utilisation des enfants soldats. Und unsere Reaktion, unser Plan ist es, dass wir alle Länder dazu bringen, dass sie unterschreiben, dass sie damit aufhören, Kindersoldaten zu rekrutieren. Alors c'est aujourd'hui, pourquoi les plans d'action? Parce que les armes qu'on fait porter aux enfants, ce n'est pas fabriqué dans des pays là où on utilise les enfants soldats suivants. Und die Waffen, die aber den Kindersoldaten gegeben werden, sind nicht in den Ländern produziert, in denen sie den Kindern gegeben werden. Alors, même les pays européens, ils ont signé ces plans d'action pour dire que leurs armes, ça peut plus se retrouver dans le pays là où on recrute des enfants soldats. Also mussten auch die europäischen Länder unterschreiben, dass sie die Waffen nicht mehr an Länder liefern, wo Kindersoldaten Alors, rekrutiert ça werden. c'est mon allocution au Conseil de sécurité de l'ONU à New York. Das war in New York, Et ça c'était mon rencontre avec Ban Ki-moon, le secrétaire général. wo ich Ban Ki-moon getroffen habe. Vous pouvez descendre et puis... Ça c'est le premier prix que j'avais gagné à l'ONU. Das war der erste Preis, den ich gewonnen habe. Alors ça c'est le projet de film que j'ai réalisé, dont je suis l'acteur principal, Loin des armes, les tirer des balles de tennis à la place des balles réelles. Das ist eines der Projekte, eines der Filme, wo ich als Hauptdarsteller mitspiele. Und das Motto des Films ist, Tennisbälle zu schießen und nicht mit Waffen.
Oui, vous pouvez continuer. Je vais m'arrêter par ici. Und hier werde ich jetzt aufhören. Alors, ce jour-ci, j'étais à l'hôpital au Congo. An dem Tag, an dem ich in Kongo im Spital war, Les enfants, ils ont appris que j'étais hospitalisé. die haben die Kinder erfahren, dass ich im Krankenhaus war. Ils ont organisé une retraite de prière. Und sie haben eine Retraite de prière et prier pour moi. Sie haben organisiert, dass sie gemeinsam für ihn beten. Alors, mes collègues, quand ils ont vu ça, et quand ils m'ont dit, et j'étais très touché, je suis sorti de l'hôpital, je suis allé les voir. Als meine Kollegen mir das gesagt haben, war ich sehr berührt und bin direkt zu ihnen gefahren, um sie zu sehen. Et quand les enfants m'avaient vu, ça c'était l'accueil des enfants envers moi. Und als mich die Kinder gesehen haben, haben sie mich alle umarmt und das war das Willkommenheißen der Kinder. C'était le jour où j'avais réalisé l'importance de mon travail. Und das war der Tag, an dem ich die Wichtigkeit meiner Arbeit erkannt habe. Et c'était le jour que j'avais réalisé, j'étais réellement le papa de 140 enfants. Und das war der Tag, an dem ich auch erkannt habe, dass ich wirklich der Vater von diesen 140 Kindern bin. Alors, les problèmes, vous avez vu mon enfance, comment ça a été volé. Also ihr habt gesehen, am Anfang wurde mir meine Kindheit gestohlen. Mais ce n'est pas, comme on dit, ce n'est pas le début, mais la suite après, ce que je fais, elle est beaucoup plus importante par rapport à ce qu'on m'avait fait. Und das war aber nicht der Anfang, das Wichtigste, sondern das, was danach gekommen ist. Alors, das, was ich danach gemacht habe. J'ai pardonné. Ich habe verziehen. Et je me suis engagé pour un travail non violent. Und ich habe mich für eine nicht gewalttätige Arbeit engagiert. Et aujourd'hui, grâce à l'appui de IFOR, und heute, dank der Unterstützung, j'ai fait des tournées européennes. Mache ich Touren durch Europa. Nous avions au moins 105 jeunes qui voulaient faire le djihad. Ils ont renoncé au djihad par rapport à mon expérience. Combien? Les jeunes, 105 au moins en Europe qui ont renoncé depuis que j'ai commencé les conférences. Es gab mindestens 105. 105, ja, 105 Schüler, ils ont renoncé au Dschihad, oui. Die sich gegen den Dschihad gewehrt haben, die gegen den Dschihad sich ausgesprochen haben nach seinen Vorträgen. Alors j'ai reçu le prix de Bremen, prix de la paix de Bremen. Ich habe den Preis für Frieden in Bremen gewonnen. Grâce, donc ce travail a été réalisé grâce au partenariat avec IFOR. Diese Arbeit wurde dank der Zusammenarbeit, dank der Unterstützung mit IFOR gemacht. Ja. Oui, donc je ne sais pas le prononcer en allemand. Alors, je vous invite tous, comme j'avais dit au départ, nous tous, d'une manière inconsciente ou involontaire, nous participons aussi parfois au recrutement des enfants soldats. Si nous gardons silence. Garder silence à la problématique des enfants soldats, c'est comme si on participe tous au recrutement de ces enfants. Wenn man die Problematik verschweigt, dann ist es auch so, als wie wenn man teilnehmen würde an dieser Problematik der Kindersoldaten. Tout le monde a un rôle à jouer par rapport à ces problématiques. Und wir spielen alle eine Rolle im Hinblick auf die Kindersoldaten, auf diese Problematik. Quels sont ces rôles? Parfois, il y a des pétitions qui marchent. Il y a des organisations qui demandent qu'on puisse signer les pétitions pour des armements, pour diminuer l'exploitation des armements. Parfois, certaines personnes disent « moi, ça ne me concerne pas ». Et lorsque vous le faites, parce que les armes qu'on fait porter les enfants, ça provient de l'Europe ou de l'Occident en général, ça ne provient pas de ces pays-là. Et lorsque vous signez ces pétitions, ça affecte d'une manière positive la vie des enfants en Afrique. Eine Rolle zum Beispiel, die wir spielen können, ist diese Petitionen zu unterschreiben, die gemacht werden, dass Länder nicht mehr Waffen exportieren. Die Waffen, die bei Kindersoldaten verwendet werden, sind nicht in Afrika produziert, sondern kommen aus unseren Ländern, kommen aus Europa. Und mit dieser Unterschrift, mit den Petitionen kann man einen positiven Effekt darauf haben, dass diese Waffen nicht mehr exportiert werden. Mon récit, c'était juste pour vous montrer combien les enfants souffrent quand on fait porter des armes aux enfants. Ich möchte vor allem aufzeigen damit, wie sehr Kinder darunter leiden, wenn man eben diese Waffen exportiert, wenn diese Waffen hingebracht werden.
et combien elle est importante si vous engagez pour dénoncer aussi, pour accompagner le travail non violent que les organisations de votre pays ils font. Und es ist wichtig, sich zu engagieren, die Organisationen zu unterstützen, die für die Gewaltfreiheit stehen. Suivant ce qui me rend triste, das, was mich oft traurig macht, quand je vois il y a les touristes font quelque chose, wenn ich Touristen sehe, die etwas machen, et tout le monde sont mobilisés, ils viennent. Und alle mobilisieren sich und kommen. Mais quand on parle de la paix, aber wenn man von Frieden on spricht, a moins de personnes qui sont intéressées de ça. Da interessieren sich gleich viel weniger Menschen dafür, da kommen weniger Menschen. C'est ça le monde d'aujourd'hui. Das ist die Welt von heute. Il suffit seulement de faire quelque chose de mauvais, tout le monde va venir voir. Und wenn etwas Schlimmes passiert, dann kommen alle Menschen, um das zu sehen. Mais quand on parle de la paix, de comment prévenir, de prévention, les gens ne sont pas intéressés. Und wenn man von Frieden spricht und davon, den Frieden zu verhindern, dann interessieren sich die Leute nicht dafür. Donc nous avions le devoir de promouvoir la paix pour qu'on parle des 0 enfants soldats dans le monde. Wir haben also die Aufgabe, über Frieden zu sprechen und den Frieden zu verbreiten, um die Rekrutierung von Kindersoldaten zu verhindern. Bref, je ne vais pas monopoliser la parole, je vais laisser aussi le temps qu'on commence le débat. Okay, falls jetzt jemand Fragen hat, er möchte hiermit aufhören mit seiner Rede, wenn jemand Fragen hat oder. Sauf que je vous invite, tout le travail de paix pour l'enfance que vous voyez, on n'a pas donc le financement principal, c'est la vente de mon livre, c'est ça qui permet qu'on puisse scolariser ces enfants et soutenir le travail au Congo. Die Unterstützung für Pays de l'Enfance wird vor allem durch den Kauf seiner Bücher, seines Buches, das er geschrieben hat, finanziert. Das heißt, ja, die Finanzierung erfolgt vor allem durch das Non, le livre, elle est en anglais, la semaine prochaine, elle sera en allemand. Und das Buch ist derzeit noch auf Englisch, aber nächste Woche soll es dann auf Deutsch erscheinen. Donc le bureau d'effort va avoir des lots de livres que vous pouvez acheter pour faire les cadeaux de Noël et pour soutenir les enfants. Also das Büro des Versöhnungsbund wird die Bücher auf Deutsch haben und Sie können das Buch kaufen, um Weihnachtsgeschenke zum Beispiel als Weihnachtsgeschenk kaufen und um die Kinder zu unterstützen. Je voudrais vous annoncer, Paix pour l'enfance a lancé le projet de construction d'un centre au Congo. C'est à travers le vente de ces livres aussi. Centre de réhabilitation qu'on est en train de construire au Congo, mais à travers le vente de ces livres aussi. Und mit dem Verkauf der Bücher werden auch Rehabilitierungszentren im Kongo finanziert und unterstützt. Je vous remercie. Ich bedanke mich. Vous pouvez poser des questions dont je suis là pour répondre. Sie können jetzt gerne Frage stellen. Er ist da, um zu antworten. Kann man ungefähr abschätzen, wie viele Kindersoldaten in diesem Raum sind? Est-ce que vous pouvez dire plus ou moins combien d'enfants soldats il y a dans la région de Congo? Il est complexe et difficile de donner les chiffres exacts des enfants soldats au Congo. Es ist sehr komplex, exakte Zahlen zu nennen. Vous savez, moi je suis en exil aujourd'hui. Ich lebe heute im Exil. Je vis maintenant au Canada. Ich lebe jetzt in Kanada. Parce que j'ai été proposé pour faire une rébellion pour le compte du président Kabila. On m'avait proposé de créer une rébellion pour le compte du président Kabila. Man hat mir vorgeschlagen, wieder eine Rebellion, wieder als Rebell zu arbeiten, wieder in Rebellion zu gehen. Oui, mais moi j'avais la personnalité, j'avais refusé de prendre l'argent qu'on m'avait proposé, beaucoup d'argent. Aber ich hatte die Persönlichkeit, zu widersprechen, zu widerstehen und das viele Geld, was mir geboten wurde, nicht anzunehmen. Et cette rébellion voulait recruter des enfants. Und diese Rebellion wollte auch wieder Kinder rekrutieren. Alors nous avions plusieurs centaines de rébellions comme ça qui sont créées par les pouvoirs en place, mais qui détiennent encore des enfants. Es gibt mehrere hundert so kleine Rebellengruppen, die immer noch Kindersoldaten haben. Et les groupes armés, ils donnent pas les chiffres exacts des enfants qui sont dans les rangs. Und diese Armeegruppen, die geben nie genaue Zahlen an, wie viele Kinder sie in ihrer Armee haben.
Ben, sauf qu'aujourd'hui, l'ONU parle de plus de 250 à 300 000 enfants dans le monde qui sont dans les rangs. Die UNO spricht von 250 bis 300.000 Kindern als Kindersoldaten. Donc nous avions un travail à faire parce que c'est très énorme. Es ist noch viel Arbeit zu tun, es sind sehr, sehr viele Kinder. Merci. Oui, madame. Auf Deutsch, wenn Sie Ouais. Er hat am Anfang, wie er davon gesprochen hat, dass das Militär das Internat überfallen hat und die Kinder entführt hat, hat er ziemlich schnell erklärt, wie das vor sich gegangen ist, dass sie Waffen in die Hände gedrückt bekommen haben und ihnen beigebracht wurde zu töten, und sie sind innerhalb kürzester Zeit in den Krieg gezogen. Und ich habe absolutes Verständnis dafür, falls er das nicht genauer beantworten will, aber mich persönlich interessiert, wie so eine Vorgehensweise aussieht, wie man Kinder, die davor noch nie eine Waffe in der Hand hatten, noch nie getötet haben, mit welchen Methoden sie innerhalb von kürzester Zeit für sowas vorbereiten können. Elle demande, vous avez expliqué très vite le recrutement quand le militaire est venu à votre école, que ça s'est passé très vite, ils vous ont donné des armes. Et c'est une question peut-être que vous ne voulez pas répondre, mais elle voudrait savoir avec quelle méthode ils ont fait ça, si c'est des enfants qui n'ont jamais eu une arme dans leurs bras, comment ça fonctionne, que aussi vite les enfants ils peuvent tuer et tirer. Alors, c'est une très bonne question. Et lorsque on recrute des enfants, es ist eine sehr gute Frage, wenn man Kinder rekrutiert. Ça prend juste 3 à 4 semaines pour les donner des formations. Ce sont des formations expéditives. Das dauert nur 3 oder 4 Wochen. Die Ausbildung ist sehr spezialisiert für Kinder. Alors, le rôle principal des enfants soldats, Die prinzipielle Rolle von Kindersoldaten, ils sont placés, comme j'avais dit, en première ligne de front pour diminuer les munitions des ennemis. sie werden in die erste Linie, in die erste Reihe gestellt, wenn neue Städte übernommen werden, wenn sie Krieg führen. Mais aussi certaines armées, quand ils voient des enfants, ils ont du mal à tirer. Und manche Armeen, wenn sie dann die Kinder in dieser ersten Reihe sehen, dann ist es für sie auch schwierig zu schießen. Et quand ils ont du mal à tirer comme ça, mais les enfants, ils tirent. Parce que l'arme, ça ne demande pas 24 heures pour apprendre à manier et de tirer. Hein. Dans 30 minutes, vous pouvez apprendre à manier et tirer arme. Und wenn diese Soldaten dann wenn die Armee die Kinder sieht und die Kinder und kurz zögert zu schießen, die Kinder aber schießen, dann gewinnt quasi die Rebellengruppe mit den Kindern schon, weil sie zuerst geschossen haben. Mais il faut que j'ajoute, c'était pas une académie militaire, c'était une véritable école de la violence. Und es war keine Militärakademie, das war richtig eine Schule der Gewalt. Et la chose le plus principal, c'était déshumaniser les enfants, donc laver le cerveau des enfants. Es ging vor allem darum, eine Gehirnwäsche bei den Kindern durchzuführen. Et on ne connaissait pas les tactiques de la guerre. Wir kannten keine Taktiken des Krieges. On partait comme ça. Wir wurden einfach so losgeschickt, sans se protéger. Ohne uns selbst zu schützen. D'ailleurs, il faisait des cérémonies magiques pour nous dire que voilà, vous êtes devenus invulnérables et vous serez plus touchés aux balles. Donc c'était vraiment, tout le monde croyait que pendant la guerre, les enfants soldats, ils ne peuvent pas tomber. Ils sont vraiment, ils ont fait des gris-gris pour ne pas être touchés aux balles. Ja, sie haben uns wie magische Zeremonien gemacht und uns erklärt, dass wir unverletzbar seien und dass wir als Kindersoldaten nicht im Krieg sterben würden. La formation qui prend beaucoup de temps, c'est les adultes. Ja, die Ausbildung, die sehr viel Zeit braucht, ist die Ausbildung von Erwachsenen. Parce que laver le cerveau des adultes et des enfants, c'est deux choses différentes. Weil eine Gehirnwäsche bei Erwachsenen zu vollziehen, ist was ganz anderes als eine Gehirnwäsche bei Kindern durchzuführen. C'est ça. Ja. Ich will vielleicht an dieser Frage der Gehirnwäsche anschließen. Wie wird der Feind dargestellt? Als gottlos, als Verbrecher? Spielt Religion eine Rolle in dieser Auseinandersetzung, dass das die eine Religion gegen die andere ist, jetzt im Falle des Kongos? Wie wird der Feind definiert als Feind, der zu töten ist? Comment il définit l'ennemi?
comment il vous présente l'ennemi aux enfants? C'est une question de religion, c'est une question de... Non, mais Qu'est-ce qu'ils vous disent sur l'ennemi? en fait, vous savez, je vais prendre l'exemple de l'armée zaïroise. Ich erkläre es am Beispiel les Armeen. L'armée zaïroise, armée du Zaïre, Zaïre. ex-Zaïre, Ja, der Armeen der Zaire. du président Mobutu. Alors, moi, à l'époque, j'étais sorti avec mon père. Ich bin zu dieser Zeit mit meinem Vater unterwegs gewesen. Les militaires nous ont arrêtés. Das Militär hat uns gestoppt Ils ont récupéré la voiture und sie haben das Auto geholt et nous nous sommes descendus. und wir sind ausgestiegen. Et ça se faisait comme ça dans beaucoup de gens. Das haben sie mit ganz, ganz vielen Leuten gemacht. Et il y a des femmes qui sortaient très tôt le matin pour aller chercher de l'eau, ou, faire des commandes de pain dans les boulangeries. Ils étaient tracassés par des militaires. Und es gab Frauen, die sehr, sehr früh außer Haus gegangen sind, um Brot zu kaufen in Bäckereien oder um Wasser zu holen. Und die wurden vom Militär. Alors, pour nos recruteurs ou nos bourreaux, c'était comme, ils présentaient ça comme, ils disaient, mais vous voyez pas ce qu'on fait à nos mamans, ce qu'ils font dans des familles, vous devez vous engager pour changer les choses. Or, les enfants, ils peuvent pas faire ils n'ont pas la conscience de faire l'analyse par rapport au discours. Nous, après un certain moment, on disait, voilà, nous sommes des héros, on doit changer des choses pour que la paix revienne. Sie haben ihnen gesagt, dass sie Helden seien, die die Dinge verändern müssen, dass sie haben nicht reflektiert, sie haben nicht nachgedacht, sondern sie haben irgendwann noch geglaubt, dass sie Helden sind, die etwas verändern können, damit der Frieden zurückkommt. Et on avait des moments où on nous présentait des films de guerre. Es gab Momente, wo sie uns Kriegsfilme gezeigt haben. Et on nous disait, nous sommes des acteurs, ils ne meurent pas. Und sie haben uns gesagt, dass wir les acteurs, ils sortent vivants dans la guerre, non, ils ne meurent pas dans la guerre. Genau, sie haben uns gesagt, dass wir Menschen wären, die lebend aus dem Krieg kommen würden. Donc c'est comme ça que tous les enfants, moi dans ma tête, je croyais que j'étais comme Rambo. Je vais faire la guerre, même si je vois des soldats qui sont là, je peux sortir, je vais tirer. Quand ils tirent sur moi, ça ne va pas me toucher parce que moi je suis acteur. Donc c'est comme ça que moi je réfléchissais. Er dachte dann auch, dass er eben unsterblich wäre, dass wenn er rausgeht in den Krieg und schießen wird, dass auf ihn geschossen wird, aber er wird nicht getroffen werden. C'est vraiment une indoctrination malhonnête des adultes envers les enfants. Es ist eine von den Soldaten zu den Kindern gegenüber. Also sie denken einfach nicht mehr nach. Donc là, nos ennemis c'était des forces loyalistes et nous on était des rebelles. Et ensuite nous sommes devenus des forces loyalistes. Also unsere Armee, unsere Chefs waren militärische Kräfte, die uns dazu gebracht haben, dass wir auch welche geworden sind. Ich habe noch eine Frage bezüglich weiblichen Kindersoldaten im Kongo. Ich habe mit einem Kollegen, der weiter hinter sitzt, in Norduganda haben wir mit mehreren ehemaligen auch weiblichen Kindersoldaten gesprochen. Und die wurden vor allem in Norduganda vor allem als Trägerinnen eingesetzt, aber natürlich auch den jeweiligen Kommandanten zur Frau gegeben. Und sind dann auch, und das ist das ganz große Problem, dann irgendwann zurückgekommen aus dem Busch mit mehreren Kindern. Und einfach, wie ist die Problematik im Kongo? Gab es da auch eine Anzahl von Mädchen als Kindersoldatinnen? Und was war die les femmes, les filles, est-ce qu'il y avait au Congo aussi des filles qui ont été des soldats d'enfants parce que comme en Ouganda, oui, j'ai compris. Oui. Comme au Ouganda, au nord, il y avait beaucoup de filles. Je commence à comprendre un peu l'allemand. Très bien, très bien. En fait, malheureusement, on ne parle pas souvent de la problématique des filles. Moi, j'ai du mal de parler de ça parce que ça fait très mal. Nous avions eu beaucoup de collègues ou de compagnons filles. Alors, le rôle des filles... Man spricht sehr, sehr wenig über die Problematik von Frauen, von Mädchen. Und es ist auch für ihn sehr schwer, darüber zu sprechen, weil es so weh tut. Et très souvent, les filles, on les recrute pour servir les besoins sexuels de nos chefs. Es gab sehr wohl sehr, sehr viele weibliche Kollegen und diese weiblichen Mädchen, die Mädchen wurden vor allem rekrutiert, um den
die sexuellen Bedürfnisse der Chefs, der Kommandanten zu befriedigen. La majorité des filles, s'ils ont de la chance un jour de sortir de l'armée, ils sortent avec des enfants parce qu'ils subissent des viols collectifs. Après, ils tombent enceintes, mais ils sortent avec les enfants. Und wenn diese jungen Frauen Glück haben, irgendwann aus dem Krieg lebend rauszukommen, dann kommen sie meistens mit sehr, sehr vielen Kindern aus diesem Krieg, weil sie oft vergewaltigt wurden, weil sie mehrmals schwanger geworden sind. Donc ces filles qui sortent avec les enfants, ils sont traumatisés davantage parce que les enfants, quand ils demandent où est mon papa, la maman, elle ne va pas dire la circonstance de la grossesse de l'enfant, donc c'est vraiment compliqué. Und es ist sehr kompliziert, dass diese jungen Frauen mit diesen Kindern, die Traumatisierung wird sie nie verlassen, weil wenn die Kinder fragen, wer ihr Vater sei, sie nicht sagen kann, wer das ist, und das heißt, das wird sie immer verfolgen. Donc, et puis ensuite, la société, quand on sait, vous savez, en Afrique, quand on sait que la fille, elle a été violée, elle devient un peu rejetée dans la société. Und in der Gesellschaft in Afrika ist das ein weiteres Problem, dass wenn man weiß, dass eine Frau vergewaltigt wurde, dann wird sie auch ein Problemfall in der Gesellschaft. Donc c'est très complexe. Es ist ein sehr komplexes Thema. Ja. Pardon, oui. Ja. Bonsoir. Bonsoir. Je réponds. Ich werde auf zwei Sprachen sprechen, direkt auf Französisch und auf Deutsch sprechen. Ja. Bonsoir, mon nom c'est Joshua Trace, je suis de FME, Oui. promotion pour le développement humain. Oui. J'ai été invité par l'organisation Person Food Oui. et j'ai une préoccupation que je mérite de demander. Oui. Parce que vous nous avez parlé, les grands problèmes, c'est concernant l'inégalité des politiciens. Les politiciens veulent toujours s'enrichir. Et autres, vous avez parlé des multinationales. Et autres points, vous avez parlé des pays voisins. Parce que je viens aussi de la région. Oui. Et vraiment, j'aimerais remercier l'organisation IFOR qui vous a invité aussi. Vous remercier vous personnellement. Ah, merci. Vraiment, c'est vraiment très enrichissant votre débat. Merci. Et aussi, ça me rappelle beaucoup de mon enfance. Ok. Alors, ma question est la suivante. J'aimerais juste savoir, vous étiez parti à l'ONU, vous avez fait des pétitions. Et ce sont les multinationales qui financent les rébellions là-bas. Et ce sont les mêmes multinationales, vous êtes parti même au sein de l'ONU pour faire une pétition. Enfin, vous avez dit qu'enfin de pouvoir que les pays ne puissent pas envoyer leurs armes dans les pays là-bas en Afrique. Mais ce sont toujours les multinationales qui gagnent cet argent-là et qui financent l'ONU. Vous voyez ça? Alors vous pensez que vraiment ils sont sérieux dans ce qu'ils font? C'est ça ma question. Ça c'est la première question. Vous pouvez les répéter en allemand s'il vous plaît? Oui. Merci. Oui. Ja. C'est très intéressant ce que vous avez dit. So, ich wollte Ihnen fragen, zuerst ich wollte Ihnen danken für so einen Grund, dass Sie diese solche Konferenz organisiert. Es ist sehr wichtig und ich bedanke Ihnen persönlich, dass Sie uns diese Debatte geführt. Es ist sehr, sehr wichtig für mich, weil ich bin auch in dieser Region geboren und aufgewachsen. Wenn ich rede so, es erinnert mich an meine Kindheit. Danke sehr wirklich und danke an den Versöhnungspunkt. Meine Frage ist das, hat uns erzählt, wegen der Problematik für diese Kriege im Kongo, wegen Kinder so rekrutiert. Hat gesagt, erste Problematik ist wegen die Politikerleute, von Opposition oder von Regierungen. Sie arbeiten zuerst wegen ihrer Einzelinteressen, nichts für die Bevölkerung. Und er hat gesagt, das zweite Ding ist wegen der internationalen Organisation, die suchen nach Mineralressourcen für Kongo. Sie aufpassen nicht auf die Bevölkerung. Er hat gesagt, das dritte sind Nachbarlande wie Burundi, wie Ruanda und Uganda. Weil ich kenne ein bisschen die Situation von der Regierung des Burundi und Ruanda. So, mit dieser Situation, ich habe eine Frage an ihn. Er hat gesagt, er ist in UNO gegangen, wegen Petition zu schreiben, um gegen diese Länder ihre Waffen nach Afrika zu schicken. Weil alle Waffen von Afrika sind
sie sind nicht in Afrika produziert, sie sind in Europa, in Amerika produziert. So, hat auch gesagt, diese multinational formatierte Rebelliongruppe, diese selber oder kleine multinational sind diejenigen, die fordern die UNO. Verstehen Sie? Sie produzieren Kriege dort in Kongo und sie fordern die UNO. So, mit der Petition. Ich habe ihn gefragt, denken eher, dass sie sind seriös mit dieser Petition, dass es werde respektierbar oder es nur administrativ wie jeden Tag, aber etwas anderes passiert später. Danke. Bitte. Ok, c'est une très belle, c'est une très bonne analyse que vous avez fait. Merci beaucoup et merci d'être là. Vous m'avez mis vraiment beaucoup vous m'avez mis plutôt très à l'aise. Quand je vous avais vu, je m'étais dit au moins que je ne suis pas seul ici. En fait, vous savez, la problématique des enfants soldats ou de la guerre, au-delà des multinationaux ou des victimes, alors je voudrais dire que c'est d'abord un cercle vicieux. C'est tout un cercle vicieux, la problématique des enfants soldats ou de la guerre. Er bedankt sich für die gute Analyse und er hat sich sehr gefreut, nicht allein zu sein, wie er gesehen hat, dass noch jemand aus seiner Region da ist. Es ist eine wichtige Problematik mit diesen multinationalen Konzernen und es handelt sich um einen Teufelskreis. C'est tout un cercle vicieux, oui. Ja, Et pour sortir de ce cercle vicieux, pour qu'on parle des 0 enfants soldats, il n'y a pas des choses sauf la volonté politique. Aus diesem Teufelskreis rauszukommen, gibt es nicht nur die politischen Ausweg. J'avais eu la chance d'être reçu par le président Obama. Ich hatte das Glück vom Präsidenten Obama empfangen zu werden. Et après quelques jours de notre entretien avec le président Obama, il avait lancé son discours contre le désarmement. Und ein paar Tage nachdem ich von Obama empfangen wurde, hat er einen Diskurs gemacht gegen die Waffen. Et la Suisse est parmi les meilleurs producteurs des munitions, des armes également. Je suis resté au moins 4 jours chez Didier Bourcater, qui est le conseiller fédéral suisse. Alors la Suisse, ils ont donné l'embargo au Congo pour ne plus fournir des armes. Die Schweiz ist einer der größten Produzenten von Munition. Und er war 4 Tage, vous étiez 4 jours? Oui, chez lui. Er war 4 Tage. Alors, donc, pour dire que le mal était tellement profond. Das Schlechte, das ist alles so komplex, so tief. Ça demande beaucoup de collaboration pour sortir de ce cercle vicieux. Und man braucht sehr viel Kollaboration, um aus diesem Teufelskreis rauszukommen. Alors, aujourd'hui, le Congo également est signataire de ces plans d'action pour mettre fin à l'utilisation des enfants soldats. Der Kongo hat auch unterschrieben, dass die Petition, dass es keine Kindersoldaten mehr geben soll. Le plus important, c'est d'abord cette volonté politique de signer ces plans d'action. Und das Wichtigste ist trotzdem zuallererst der Wille der Politik, die Bereitschaft der Politik zu unterschreiben. Nous continuons à faire des travaux pour que ces plans d'action puissent être mis en œuvre aussi. On ne veut pas aussi que ça reste seulement, on a signé les plans d'action, mais qu'on ne puisse pas mettre ça en œuvre. Wir machen alles dafür, dass diese Petitionen auch durchgeführt werden, dass auch etwas gemacht wird, aber der Beginn ist, die Unterschriften zu sammeln. C'est ça l'importance même des conférences, que tout le monde puisse dénoncer, de dire mais vous avez signé les plans d'action, mais pourquoi on parle toujours des enfants soldats dans votre pays? Essayez un peu de dénoncer dans de différents coins. Et ce qui est vrai, les politiciens ou la politique occidentale, elles sont liées avec la politique africaine. Et les politiciens occidentaux, il y a une chose qui supporte pas la pression de leur peuple. C'était trop vite là, trop d'informations. Alors, je voudrais dire, ce qui est important, les politiciens occidentaux, ils sont très liés avec la politique, ils ont beaucoup d'influence à la politique africaine ou des pays des tiers-monde, entre guillemets, même si je ne crois pas à mon pays des tiers-monde. Es ist sehr wichtig, zu sehen, dass die Politiker in Europa
dass die Politiker bei uns einen großen Einfluss haben auf die Regierungen in Afrika, auf die Regierung in Kongo, auf die Regierung der Dritten Welt, obwohl er selbst sagt, er glaubt nicht an die ganzen Zusammenhänge mit der Dritten Welt, dass ein Land eine Dritte Welt ist. Darf ich kurz helfen, ja, gerne. seine Meinung zu erklären? Ja, sehr gerne. Ja, danke. Er will nur sagen, dass die Politiker in Afrika, die Politiker von Europa respektieren viele ihre Bevölkerungen, Wahl oder Stimmen, als die Politiker von Afrika. Die Politiker von Afrika respektieren viele die Regierungen von Europa, aber die Regierungen von Europa respektieren nicht sehr oft die Regierung von Afrika, aber sie respektieren sehr gerne ihre Bevölkerung. Das bedeutet, Demokratie, wie es sollte hier sein, aber nicht wie dort. Danke. Merci beaucoup, vous avez bien expliqué. Oui. Oui. Mich würde noch interessieren, was die Organisation People de France genau macht, ob es eine Kombination ist aus Bewusstseinsbildung und gleichzeitig auch ein bisschen Unterstützung auf finanzieller Basis, weil man vorher die Rucksäcke gesehen hat, wie die Organisation arbeitet. Ok, elle voudrait savoir comment fonctionne l'organisation Pays pour l'enfance, si c'est juste pour prendre conscience des enfants soldats ou c'est plutôt une aide financière. Qu'est-ce qu'elle fait, comment fonctionne l'organisation? Qu'est-ce qu'elle fait exactement? Alors, ce que l'organisation Pays pour l'enfance fait exactement, il fait la prévention sur la problématique des enfants soldats. Die Organisation kümmert sich vor allem um die Prävention von Kindersoldaten, dass die Leute... Il dénonce également le recrutement des enfants soldats. Und es verweigert, verrät die Rekrutierung von Kindersoldaten. Et il prend en charge les enfants qui acceptent de sortir de l'armée ou des enfants qui ont permis leurs parents Und à la sie guerre. kümmern sich direkt um die Kinder, die aus dem Krieg kommen, die es schaffen aus dem Krieg. Ouais, donc c'est... Mais sauf que c'est un travail très complexe parce qu'on n'a pas de ressources sûres. Es ist eine sehr komplexe Arbeit, weil sie nie sichere Ressourcen haben. Donc je suis obligé de voyager pour mobiliser les fonds, pour aussi... C'est un peu pour l'enfance où nous sommes un peu autonomes avec les projets locaux pour subventionner les activités de Paix pour l'enfance. Und er muss reisen, um zu aktivieren, um Leute zu finden, da die Organisation keine sicheren Ressourcen hat, keine fixen Sponsoren. Vous savez, aujourd'hui, la crise européenne, ça fait beaucoup de ONG européennes sont venues s'implanter au Congo. Donc, nous, on n'a plus la confiance des partenaires occidentaux. L'argent, ça passe toujours dans les ONG internationales, comme on les appelle. Viele NGOs sind während der europäischen Krise in den Kongo gekommen und dadurch haben sie kennengelernt und auch dieses Vertrauen dazu gewonnen. Même nos gouvernements, ils subventionnent pas, ils donnent pas les subventions aux ONG locaux. Die Regierungen geben keine direkte Unterstützung. Des financements, oui. Ja, keine direkte Finanzierung. Alors c'est pour ça qu'il y a moins des ONG africaines qui continuent toujours à fonctionner. Und es gibt daher sehr wenige afrikanische Organisationen, die funktionieren. Donc c'est ça. Ja, also die Regierungen unterstützen eher die internationalen NGOs, die bekannt sind. D'ailleurs, je voudrais profiter de votre question et pour inviter tout le monde. J'insiste un peu pour ça parce que ça nous aide beaucoup. Quelqu'un peut commander 5, 10 livres ou 3, 4 livres, mais c'est un soutien réel que vous allez apporter à ces enfants. Mais aussi, je dois voyager partout pour parler, il faut payer les billets d'avion. C'est beaucoup de travail. Es ist sehr viel Arbeit. Sie können gerne 5 oder 10 Bücher bestellen oder auch einfach eins kaufen. Es ist eine große Unterstützung. Es wird das Geld geht direkt an die Organisation, an die Kinder. Und es muss natürlich auch seine Arbeit bezahlt werden, dass er herumreisen kann, dass er diese Debatten führen kann und die Konferenzen halten kann. Alors, pour nos partenaires de l'Europe, comme qui sont IFOR,
pour les personnes qui veulent bien soutenir le travail des Paix pour l'enfance, ils font les dons dans tous les bureaux IFOR Europe et ces dons, ça c'est envoyé au Kongo à Paix pour l'enfance. Ja, und mit den Partnern in Europa, die Spenden, die sie von diesen Partnern sowie vom Versöhnungsbund bekommen, die gehen direkt an die Organisation Paix de la France. Also sie haben viele Partner in ganz Europa. Dankeschön. Ja, mein Name ist Lucia, ich bin vom Internationalen Versöhnungsbund. Wir durften den Junior einladen. Es wurde uns letztes Jahr schon angeboten und wir hatten nicht die Kapazitäten und waren sehr traurig darüber. Wir haben uns da nicht nur darum, aber auch darum sehr gefreut, dass er dieses Jahr den Friedenspreis der Stadt Bremen gewonnen hat und noch einmal eine Tour durch Europa einlegt. Er hat sehr viel schon gesagt, er macht gut Werbung für seine Sache. Wir wollten heute hier eigentlich das ganz frische deutschsprachige Buch, also das nach Deutsch übersetzte Buch präsentieren. Es ist so frisch, dass es noch gar nicht da ist. Es hat leider Verzögerungen beim Drucken gegeben. Es liegt draußen aber eine Liste auf, in die man sich eintragen kann und nächste Woche kommt es und dann wird es umgehend in Umschläge gesteckt und an jene versendet, die es heute hier schon bestellen. Wir haben die englische Ausgabe des Buches da, für die, die es nicht erwarten können und die auch bereit sind, auf Englisch zu lesen. Zusätzlich steht draußen auch noch eine Spendenbox für den Junior seine Reisen vorwiegend, damit er das weiterhin machen kann. Also am Freitag fährt er weiter nach Frankfurt und dann hat er mal schon 10 Stationen in Deutschland aufgezählt, die er auch noch abklappern muss. Dafür steht auch noch eine Spendenbox draußen. Und in eigener Sache, weil der Junior auch angesprochen hat, es sind diese europäischen Waffen. Der Versöhnungsbund unterstützt auch ein Projekt, das sich Rüstungsatlas Österreich nennt, wo wir im Moment versuchen, einmal zu sammeln, was in Österreich eigentlich alles an Rüstungsgütern produziert wird. Und wer sich für diese und andere Arbeit, die wir machen, interessiert, kann sich draußen auch für unseren Newsletter eintragen. Dann wird sowohl die Veranstaltungen, die wir machen, als auch über unsere Arbeit regelmäßig berichtet. Das war es auch schon, es war lang genug und danke vielmals. Danke, bitte.